Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi Dekretu Prezidensiál númeru 40/2025, loron 12 fulan Maiu, publikadu iha Jornál Repúblika, segunda ne'e, nomeia ona Prokuradór Nelson de Carvalho asume kargu Prokuradór-Jerál Repúblika ba mandatu tinan haat. Rekorda fali katak mandatu Prokuradór-Jerál Repúblika Alfonso Lopes termina ona iha loron 29 fulan Abríl tinan 2025. Tuir Konstituisaun RDTL artigu 86 kona-ba Prezidente Repúblika nia kompeténsia ba órgaun sira seluk iha alínea K deskreve katak Prezidente Repúblika nia kompeténsia ida mak foti Prokuradór-Jerál Repúblika nian hodi hala'o knaar iha tinan haat nia laran, no artigu 133 husi Konstituisaun RDTL ne'ebé ko'alia kona-ba Prokuradór-Jerál Repúblika iha alínea tolu fundamenta katak Prezidente Repúblika mak hatudu Prokuradór-Jerál Repúblika nian ba mandatu tinan haat nu'udar lei hateten.